Hello, hello! Canal Dicas com Carla Belk na área. Hoje irei levá-los novamente na Barragem de Oiticica, no município de Jucurutu, no Rio Grande do Norte, para vocês verem o fenômeno da pirapora, que em tupi é uma palavra que significa pira, peixe, e pora, salto, e significa o salto que os peixes dão contra a correnteza no período da reprodução em busca de locais mais calmos para a desova. Consegui filmar esse fenômeno de perto com a ajuda da Gopro. A paisagem está mais verde, mais rica, e a barragem sangra desde o início de janeiro desse ano, com as chuvas que vieram da Paraíba. Vi muitas garças e marrecos, além de urubus, uma fauna riquíssima de encher os olhos. Sobre o vão central, teremos que aguardar a sangria terminar para retomar as obras de fechamento, construindo uma barreira de concreto com 22 metros de altura, igualando já com os dois lados. A casa de máquinas continua inacabada, assim como o acesso das válvulas dispersoras. Fiz um vídeo com drone para que vocês possam ver do alto como está o vão central agora. E para subir o drone, eu tive que solicitar autorização dos guardas ambientais que ficam estacionados na região, mesmo estando autorizada pelo Sarpas Decea, que é o Departamento de Controle de Espaço Aéreo. Vamos ver como é que ficou esse vídeo que eu fiz com drone? Peço para que você se inscreva no meu canal, ative o sininho das notificações e compartilhe esse vídeo com muitos mais amigos. Eu tenho certeza que muitos vão gostar. Would you stay till the morning light, or would you follow me?
tonight. We could do this right, we'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over, I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be if I leave tonight? We could do this right, we'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Till the morning light, till the morning light, till the morning light, yeah. Till the morning light, till the morning light, till the morning light, yeah. Maybe I'm just too weak, maybe I'm just afraid of being alone. Well, I don't care, 'cause right now I feel the love that we said we would burn. Oh, I know that you feel it too. I know that I told you we're over, I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be if I leave tonight? We could do this right, we'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Stay till the morning light. Or would you follow me? Or would you let it be if I leave tonight? We could do this right, we'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be if I leave tonight? We could do this right, we'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Till the morning light, till the morning light, till the morning light, yeah. Till the morning light, till the morning light, till the morning light, yeah. I know that I told you we're over, I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me.